Chwng tabuk handol bai Nehru Park o eri tong phailaio, haino tongna sila hwnwi. O kwbang phone bai khe ta kaisa. O ma chwng ta bo sa kai tong nai. Sobo saka o. Oro aswk jani rikhe sakha ta. Basa no jani sim se. Satung no photo sasok. Ee, nahde aro suk khum dupsa. Tei khe khum kwrwi aro. Tongmani o khum kagos. Naidi khum kagos o thaske pata. Nahani bwswk thanda wngwi tongo yang hwnkhe. O ang mo kaisa berite phaikho. O aro aswk bormani khum. Nahani chwng bwswk satung satung ta ber tonglai. Chwng hai kobo to tonglai. Ai khum photo bujana ma ke? Ha? Khumo. Marok siko tongmani satung. Bano. Mate masa. Mwkhang o kol kisa jago. Tabuk kisa o khumo selfie nalaigana chwng. Chwng khe selfie, chwng khe photo bona kiri do, chwng bahai khe bujak nai. Gwnwi ma ba. Hari, bujak laigana kusung ta photo. Omo se khum kagos nai khe dia ma. Omo phone hai color. Ice cream sa laigana. Bati de chalaina. Sito. Bati na laina. Kolom mani ice cream sa laigana. Sini ko ice cream sa lainai tolai tongo. Dulale kaisa jingkai. Hello, lamsogo ani kwtal vlog o. Hwnkhe tabuk parcel nahagwna, parcel sokphaijak ani. Tamo order rw nungha norok. Ko tamo tuk khwnadi. Ulta khe phunukjak ulta. Serum. Iko. Waisa phano phunjak ko omo emni khe tabuk first time phunlai hinkhe tora hamwi saniya. Iko tabuk khe horni mamui songnai tongo omo hinkhe samsok berem bwtwi khaina bagwi. Oko tahnai twi kutung ri tongo yang khe mai songwi tongo. Hinkhe iko samsota, amo khana labara chana hinwi tubuphaimani mui songwi tongo. Hinkhe chicken, alu, tomato songwi tongo. Aro something tongo. Ani tisa hwnkhe? Hello. Chwng tabuk dogan thanai tonglaio. Age khe gana, gana o ice cream phalo ta. Ang chana bagwi se. Ang chana bagwi se ma phaijak. Koloma bagwi ice cream chai, chakhe simi thanda hai khe. Thanda free. Bini tabuk ice cream chai bahai ma tongo. Tongthoknai. Bwkha thanda wngnai hinda? Yes. Agi hinkhe sini o bar gana o ice cream phalo ta, khe to phaliya. Oro agin bithi dogan ko khika. Bithi dogan ta khe. Doctor. Ang doctor nai oro. Chwng no thang sini sini ice cream gela bai khe. Dati sini. Tam khorbai khe. To nogo sokbai khe tam khe. Tam sa sala. O ice cream kaijak rokni bagwi se. Tamo sata. Kulfi. Chwng sikla rok, sorry, ang to sikla ya se no. Hingke oko sikla rok hingke bisirbak o ice cream kisa dam dam ni se, like Cornetto rok, tei rok chao mo kulfi rok hingke kaijak rok hingke tei couples rok kisa chao tamo. Amtwi ya, thokjak khe jotono chao. O te biscuit naithokmani. Tei masa khe bakhe chana di. Omo takamo kwcham, kwcham cream sim chajak bo khe.